Bueno, estamos acá en esta primera etapa de una chimenea. Una chimenea, una estufa hogar que va a tener 45 de profundidad. Acá vamos a hacer 2 ladrillos y medio que son 60 centímetros de la pared a la punta. Va a tener 90 de ancho, que son las líneas laterales, y va a tener 80 de altura. Vamos a construir esta primera etapa desde cero, marcando absolutamente todos los lugares que vamos a empezar a trabajar. Esto va a estar hecho con ladrillos comunes y material 5 de arena, 1 de cal y 1/4 de cemento. Bien, a partir de acá vamos a empezar a armar los pilares, la base, y luego seguiremos con la garganta, el pulmón y todo lo demás.